Arkadaşlar ben Batuhan. Bugün renkli ve simli slime yapacağız. Şimdi malzemelerimizi gösterelim. Bu boraks, susarmayın sakın. Tutkal. Bunu kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Beyaz tutkal deyince. 4 tane sim. Karışık da yapabiliriz, tek de. Ve guaj boyalarımız var. Bunları tabi karıştırmayacağız. Belirleyeceğiz. Ve yanında Metan var. Hoş geldin. Hoş bulduk. Arkadaşlar Metan'ın da kanalına bakabilirsiniz. Funny Meta adlı. Göz atabilirsiniz. Bu arada beni Facebook'tan Batuhan Kalıpçı olarak takip etmeyi unutmayın ve Instagram'dan Batuhan K19. Bu arada Instagram'da Batu'ya gören ile bana sorular ya da challenge'lar söyleyebilirsiniz. Şimdi slime'a geçelim. Arkadaşlar belirlediğiniz kaba yapacağınız slime kadar beyaz tutkal koyacaksınız. Şöyle kapağı açık olur. Arkadaşlar biz bunu kapağını açıp geliyoruz. Arkadaşlar açtık, şimdi belirlediğimiz kadar. Ses çok güzel. Ses çok güzel arkadaşlar. Yeter herhalde Batuhan. Tamam, biz belirlediğimiz kadar koyduk. Gösterelim. Biz bu kadar koyduk. Tabii akmasın. Şimdi sim ve boyaları koyacağız. boraks. Boraks sonra. Boraks en son. Arkadaşlar kaşık alayım. Şimdi arkadaşlar ilk önce boyamızı seçelim. Kırmızı mı olsun? Yoksa sarı mı? Fark etmez. Kırmızı. Bunu da Çay kaşığıyla koy bence bak. bir çay kaşığı kadar. Yeter. Fazla oldu biraz arkadaşlar. Arkadaşlar bu video ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Deney. Aynen. Kanalda ilk defa deney yapıyorum. Karıştır istersen Batuhan, masaya gelmesin. Bunu karıştıralım. Şöyle. Arkadaşlar size yaptıkça gösteriyoruz. Bak şu anda bir arkadaşlara göstersene. Arkadaşlar karıştırırken çok güzel bir şey alıyor ama size tam gösteremiyorum çünkü tutkal akabilir. Şimdi bunu karıştırıyoruz rengini alsın diye. Biraz pembemsi bir şey oluyor ama arkadaşlar karıştırıyoruz. Arkadaşlar ben bunu karıştırıp gelin bence. Arkadaşlar renkleri kombinleyeceğiz. Kırmızının üstüne birazcık mavi ekleyeceğiz. Mor gibi bir şey olacak. Biraz daha koyacağım. Bam. Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi bunu da karıştırıp geliyoruz. Sizin için zaten saliseler sürüyor. Bir şey olmaz. Arkadaşlar rengi şöyle oldu. Şimdi biraz daha kombinleyeceğiz renklerle. Ne katsak? Sarı katalım mı? Olabilir. Şimdi sarıyı da katıp karıştıracağız. Çok değişik. Zaten kendisi döküldü. Kurumamıştır inşallah. Geliyor. Güm. Arkadaşlar biz bunu da karıştıralım. Video karıştırmakla geçecek herhalde. Biz bunu karıştırıp gelelim. Arkadaşlar biz buna yeşil de ekledik birazcık. Tam mor oldu. Şöyle göstereyim. Şimdi simleri dökeceğiz. Tek tek.
Döküp gelelim bence biz. Arkadaşlar biz bunu dökelim. Birazcık sıkışmış bu. Hemen geliyoruz. Arkadaşlar bizim bunu sıkana kadar canımız çıktı. Ama renkleri fazla çıkmadı. Şimdi ne yapacağız? Yeşilden de birazcık dökeyim mi? Yeşil var. O çıkıyor. Seyirdik kapağı. Hop. Hoppa. Arkadaşlar bazıları var çok inatçı. Hiç çıkmıyor. Bazıları var. Hemencecik çıkıyor. Mesela yeşil. Hemen çıktı. Ama mavi için sizin için bu 10-15 dakika bir şey olacak ama bizim için yarım saat 1 saat. Böyle kapalı slime gibi bir şey oldu bu. Şimdi boraksı ekleyeceğiz mi? Birazdan ekleriz. Biraz daha karıştıralım. Arkadaşlar şimdi biz iyice karıştırdık bunu. Boraks ekleyeceğiz. Boraks da çay kaşığı ile ekleniyor. Şimdi biz onun kapağını açalım. Arkadaşlar bunu çok dikkatli koymamız lazım. Çünkü birazcık tehlikeli. Şimdi çay kaşığıyla Çok yavaş. yavaş Koy. hop. Karıştır şimdi onu. Şimdi tek tek koyup karıştıracağız. Direkt kıvamını almaya başladı. Bu bunun oynama Katılaştırıcı maddesi arkadaşlar. aynen. Tutkal sizin oynayacağınız büyüklüğü belirliyor. Bu katılaştırıyor. Simler ve renkler de süs için bir şey değil. Arkadaşlar bizim bunu karıştırmamız lazım. Videoyu uzun tutmayın. Ben bunu durdurayım. Arkadaşlar biz bunu karıştırdık. Şimdi birazcık daha atacağız. Bir çay kaşığı daha. Ama Hop yeter. Çay kaşığını atma. çay kaşığı Buna daha koy, buna koy. hop. 60 kadar olduk çay kaşığı. Aynen 1-2 çay kaşığı döküldü zaten. İnşallah bozmaz kıvamını. Aynen. Arkadaşlar bunu aniden hepsini birden dökerseniz kıvamı bozulur. Ve biz bunu yine karıştıralım. Arkadaşlar videoda bildiğim kadar gösteriyorum. Yani genellikle siz bizi izleyeceksiniz ama işte burada gördüğünüz gibi şöyle bir şey. Durmadan karıştırıyoruz. Biz zaten size talimatları vereceğiz. Ya bu deney tarzı böyle oyuncak falan. Yani o tarz bir şeyler. Arkadaşlar videoyu like etmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi biz birazcık daha ekleyelim bunları. Boraks. Ekleyelim. Arkadaşlar bir çay kaşığı daha ekliyoruz. Ama bu sefer yavaş olalım ki. Arkadaşlar sakın ha sakın hepsini aynı anda dökmeyin. Yoksa kıvamını anında bozar. Tek tek dökün. Yani dökün, karıştırın. Sonra dökün, karıştırın. Bir çay kaşığına 1-2 dakika karıştırın. Aynen. Sizin için fazla zaman geçmiyor ama biz elimizden olduğu kadar uzun karıştırıyoruz. Bu arada çikolata rengine de benzedi. Arkadaşlar oynanabilir çikolata. Dünyada bir ilk. Arkadaşlar yavaş yavaş şeklini almaya başladı. Şöyle. Şimdi biz bunu karıştırıp gelelim. Arkadaşlar bu kıvamını pek almadı. Biz bir çay kaşığı daha ekleyelim. Yani maksimum 6 çay kaşığı. Maksimum. Yoksa çok katı olur.
Az koyarsanız cıvık, çok koyarsanız katı olur. Şöyle. Şimdi bunu da karıştıralım. Video birazcık sıkıcı olmuş olabilir ama deney gibi bir şey işte. Arkadaşlar şimdi bunu buzluğa koyacağız. Karanlık gözüküyorum. Pardon. Buzluğa koyacağız. 1-2 dakika bekleyeceğiz. Şimdi hemen sizin için hemen bizim için birazcık bekleyeceğiz. Arkadaşlar bu videoda biraz beklemiş olabiliriz. Hala bekliyoruz. Yani 1,5 dakika oldu. 1 dakika sonra alacağız. Birazcık biz izlediniz. Hatta neredeyse hep biz izlediniz. Yani biz hep böyle karıştırdık. Umarım beğenmişsinizdir yani. Şimdi 1 dakika daha bekleyip geliyoruz. Arkadaşlar biz 2 dakika dedik de siz bence 5 dakika bekletin. Şöyle bir şey oldu. Rengi yalnız bulaşıyor. Bizimki o kadar profesyonel olmadığı için uzamıyor ama stres topu gibi bir şey oldu. Yalnız slime'la oynadıktan sonra bence siz bunu 10 dakika bekletir ya da 7 dakika. Elinize rengi bulaşabiliyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha çok böyle video için like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.